baef maeqshi jur taq nga. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr-anr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanq le ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr-anr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanq le ma. Aqdui Miqyaer garmanr canni, Miqyaer aqdui-anr cawghae lar taef-a. Miqyaer Zirlor-anr dawq ngae ghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef-a. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr-anr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanq le ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr-anr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanq le ma. Aqdui Miqyaer garmanr canni, Miqyaer aqdui-anr cawghae lar taef-a. Miqyaer Zirlor-anr dawq ngae ghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef-a. Aqdui Miqyaer garmanr canni, Welcome to Israel. Yes, friend, come visit Israel. There's nothing to be afraid of. It is beautiful, peaceful. Here we are at Nazareth, where the place Jesus grown up, and it is beautiful. Come and visit Israel. Yay! Aqyuif nyir-aq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar lar-anr arciv civ jeq nan gar nya, aqyuif nyir deuq-awr jeq, caf keuka arciv kaf nmr mirnae arciv jeq nan gar nya arlawq. Iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Yawqjawr navluf yaerdawq kawqnymr jawr pawnae lawr, รายการ kharjawr ngae caw tae caw tae hawnaeq laf, aqyuif nyir-aq navluf-anr guiqlanq huiq ma arlawq. Guiqlanq sharnaeq laf-eu maqaer, arciv lawr yaerdawq kawqnymr yawbui tiqjeqpaq janr ngae-awq keuvle bidaq naeq laf, aqyuif nyir-aq navluf-anr guiqlanq huiq ma de arlawq. Dzeurlaf jawr nar, Miqyaer guiqlanq tiq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae arlawq, ABS 3 khof khawfni yawmuiq par saqsaq nya mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heupov jawr-aq ABS saq hmq jav ngae lawr, uqyaer yaer maqoe ka ya-aer dawr-aer-awq ni oe ka oe wa jawrlan janr nyiq nan nar uqyaer maqyaer ni nar, heugar arlawr yawduima uqjeuq jeuq jeuq yaer-euq nawr-aq jawr ngae jawr nmr ngae arlawr, วันพุธ วันพฤหัส laer nga smq nan oeq nan arlawr oeq nan nan jeq yaer laer mae. Maqof-ir nya dawr-aer khawfni of-ir nya keuvlar nya-aer uqyaer cir naeq ler mirnae khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Yawqha navluf yawpar oe-awr yawqha navluf yawpar of keuv nya mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq nymr pov-awq ni ABS 3 khof jawr ngae arlawr, hawmya jeq daq naeq laf-euq aqyuif nyir-aq navluf-anr guiqlanq huiqma. Arjeq lawr, bif-eu daq laer aer ngae, cawcir maqcir ni lawr, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq, Miqyaer-anr dawqpae dar nae Miqyaer-anr gaq lafkhoer bifdaq naeq laf, aqyuif nyir-aq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Heunav maqtser, mrkar sharkar guiqlanq keuv-awr nae, arlawq Miqyaer guiqlanq yawdzanr yawqjir yawqjir naq khoertav byakhaq luf laer heulof khawfni aernaeq mawf mir-a arlawq, aqyuif nyir deuq. Nar-aq, bisiq bigaq mawf-eu jeq tiqjeq aqjeq jav nga laer nar-awq ni, heusiq lafkhoer lawr aqyuif nyir deuq, jawrnan ngae nan nar, ngaq pyaq yaerdawq kawqnymr gar jardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar jav le tiqkhof-anr tiqpov, arlawq, heukhof nar heujawr-anr keuvlar mae arlawr, jardzaq sheuq-eu guiqlanq shar-eu, jardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar mawf nar-awq ni yaerdawq kawqnymr oe nae guiqlanq shar le nya mae arlawr. Jardzaq sheuq taef maqngeur-eu jawrnan ngae nan khawfni arlawr, gar yaerdawq kawqnymr oe nae car jaceuq-awr Miqyaer yaeqbawq yaerdawq narhaq le nya mae laer khawfni kurcawq ma. Nar, nyiq deuq tiqjeq aqjeq bisiq nya mawf nya laer nar, aqkar jawr-anr, aqkar jawr mae laf-eu ngeur nga. วันที่ 12, 13, 14 arlawr, aqda-euq yawbui jav, aqda yawbui gar khawfni aqda deuq, aqda deuq aer nga laer aqda dalar-eu deuq taef maqngeur, yaqguq aqli deuq arlawr oe nya mae. 12, 13, 14 arlawr, nae 12 ngae nae danqbae-awr, 13, 14 arlawr keuvni jav mae. Teumirnae aqda yawbui gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf yawq aqyuif nyir deuq hawr nae lawr, yawqha paeqyaq arlawr yawqha Kalizaq armur jawr-eu, Kalizaq armur cawba maqaer lawq, bi oe-awq laer khawfni aqyuif nyir deuq heulof-aer kurcawq jeq khawfni ngeur ma. Nar, 12 ngae nan nar kar ลงทะเบียน janr jav nga arlawq nar, บ่ายโมง nae bae, บ่ายโมง nae bae-ir jeq mae. 12 ngae nan lawr uqshawq paw nae kar ลงทะเบียน janr mae arlawq. Nar teumirnae Kalizaq armur yawqmur navluf khawfni kurcawq ma de arlawq. 12, 13, 14 aqda yawbui oe-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq, Miqyaer yaerbof tiqkawv lof-aer jawrkar-eu laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Aqda yawbui gharduq lawr nar, bi daqmawf nar khawfni aernaeq le nya mae arlawq. Aqda yawbui gharduq hawjeq lawr saqpir mae-aer saqdeuq mae-aer aqjox arpaq ngaq cir teumaf lawr, saerpur saerbof teumaf aqgeu jeq-anr ni yawqha nae khar kataq-eu nymr arpaf teumaf lawr, bi daq nya mae laer heulof-aer bisiq bigaq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Nymr nar beu, nymr nar beu, hawqnyoer khawf meuq aqgeu jeq-awq ni, arpoeq teu davler nga lawr lawr yawqjeq navluf, arpoeq davler lof-aer Miqyaer khawfni, Miqyaer khawfni aqdui ha lawr lof-eu jeq dawqtawvluf laeqhmq naeqlaf Aqda Miqyaer pyeuf mae arlawq. Teumirnae nymr haeqgar mrdzaq khawf dawv-eu aqyuif nyir deuq arlawq, arsiq irluf teumaf ka-eu aqyuif nyir deuq, aqjox paq nga, bi daqmawf nar khawfni haeqgar Aqda yawbui gharduq laer nae bi daq nar aer le nya mae arlawq. Saqlaqma burdawq khawfni aer le nya taef-a. Hawr nae Kalizaq armur-anr yawqha saqlaq-anr khawfni aernaeq-awr nae, aqgar Aqda yawbui gharduq bifnaeq damqnaeq nya taef-a laer heulof khawfni aernoeq naeq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, laqkhaq caer mya yawqjawr navluf haeqgar yaerdawq khawqnymr paw nae laqkhaq kharjan ngae caqtae caqtae haw naeqlaf aqyuif nyir navluf guiqlanq huiqma. Nymrcif nar khawfni ngar taef maqngeur arlawq. Ngaq naeq-aer gar mrcawq tiq ghaq hawr nae yaerbof jawr ghaq nyiq ghaq laer lar-a. Nymrcif nar yaerbof jawr ghaq nae ghaq bif gar aqdui ghaq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Hawjeq aqyawf ha nar aqda saq-eu lof nae garma lawr bi janr-euq khoer paq paw janr nae-aer, yawqha ghaq kharzaq lof-aer aqdui ha ghaq bifnaeq lar jeq khawfni ngeur mae arlawq. Teumirnae aqdui ha nymrcif khawfni tiqkawv lof-aer yaerbof jawr ghaq nae ghaq bif gar ghaq yurgeuf ma. Hawr nae gar mrcawq tiq ghaq laer arlawq ghaq bif lar gar aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq. Teumirnae nymrcif nar dawqcar khawfni yawnymr nymr maqpar nar-aq ma aqyuif nyir deuq le aqyawfmaf tiqpov taef kur ma nga. Teumirnae nymr ngar ngaeq ngaeq jawr nae aqyawfmaf smr ghaq luf bi lar-anr ma de. Heugar lawr ngaq naeq-aer tiqkawv lof lar-anr mae aqyawfmaf lar de. Yaerbof jawr ghaq nyiq ghaq hawr nae gar mrcawq tiq ghaq laer arlawq. Aqyawfmaf tiqkawv lof-aer ngaq naeq-aer lar-anr arlawq. Ardanqbae nar yaerbof jawr ghaq aqyawfnyaf nae ghaq bif gar aqdui ha tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Aqdui ter aqyawfnyaf tsawrmyanr armyav khof tiq khof jawrluf le, aqgar nae oe le laer bi aer ma arlawq. Ardanqbae ghaq, ardanqbae ghaq, ghaq bif lar nar aqgar jeq ter ghaq bif-a laer awq. Kawqni kawqni nawq heughaq heughaq aqyawf jeq ter ghaq bif lar mae. Teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma aqyuif nyir deuq de. Ardanq jeq ter ghaq bif nga arlawq. Tsawrmyanr jeq ter aer nae armyav khof tiq khof jawrluf le, aqgar nae jawrle le laer dawqcawq puq naeq. Teunar aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Tsawrmyanr nar ardanq maqyuf ma arlawq. Nar arkhof 24 khof byan ma arlawq. Heugar tiqnan khof gar nyiq khof tiq khof bae gar yaerbof jawr ma arlawq. Nyiq khof tiq khof bae yaerbof jawr nmr-eu nar nymrcif aqjeq-eu parduq nae ghaq bif lar laer laeqhmq laf-ir laer. Kalizaq jan jeq naeqsaer parduq tiqpov-a. Kalizaq jan jeq aqgar parduq heudawq arlawq aqyuif nyir deuq Kalizaq jan jeq. Heu nar aqda saqlor aqyawfmaf ABS oeq arlawq tiqbyan tiqlof jawr nae jawr-eu deuq-anr Kalizaq jan jeq heu tafler-awr nae aqda saqlor aqyawf maeq nmr arlawq. Nar maeq jawr-aer aqyawf ha nar beu Kalizaq murle nae guiqlanq dawq yamaeq mae arlawq. Awqpar le ngae yamaeq mae-a. Yamaeq mae-a. Nar guiqlanq dawq yamaeq mirnae par par khawf bi janr nyani. Nar guiqlanq dawq maeq-eu laeqhmq khoer khawfni tiqpov taef laeqhmq nyani laer aqyawf ha mrjawr bi mrjawr bi sharjawr mawf mirnae lawr aqda lor nae garma bif khoer aqyawfmaf par par janr nae Kalizaq mur ghaq bif khawf muiq-ar. Nar haeq gar uqcif paw ngaq ha nae รายการ ngar laf-anr nae aqyawf ha nae ya-euq garma khoer lawr tiqkawv lof lar-awr nae ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae parduq dov lafkhoer nae mae de aqyuif nyir deuq. Teumirnae ardanqbae ghaq aryamq bifnaeq ma. Nawr mae arlawq. Ok. Ok. Aqdawr nar, aqyuif nyir deuq danqbae dav ma-aer lawq. Heugar povza-eu Miqyaer mae laer mae. Heugar aqyawf-euq uqdzan nar, garkawv uqdzan nar bosav-eu Miqyaer. Garkawv uqdzan nar bosav-eu Miqyaer jeq aqyuif nyir deuq. Irtawv ma laq? Irtawv ma gar dzawgeuf tiqnyiq smr mae tiqpov nae gui le ma lawq. Tiqnyiq smr tiqpov nae gui. Tiqkawv lof gui ma laq? Tiqkawv lof gui ma ni tiqnyiq smr. Miqyaer boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bosav luf-eu mae. Miqyaer jeqzaq hawr-eu saqlanq arbawr bosav luf-eu mae. Smr, mirtsaq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bosav luf-eu mae. Gar tiq bae le-anr ma lawq. Gar cawqdeuq tiq nar Miqyaer boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bosav luf-eu mae laer mae lawq. Gar ngar ngaq nae ghovshaw lar nar Miqyaer boeqboeq luvluv-aer ngae tiqjawr, gar jeqzaq-anr bae ghovshaw-aer lawq. Gar jeqzaq heudeuq-anr bae yawqjeq navluf nar dawqtawvluf-anr jir nga lawq. Dawqtawvluf-eu gar Miqyaer hawpir daef nga laer heulof mawr nga lawq. Nar gar nae tafler nae Maqtaeq nuima 5 nuiyaf 45-anr bae tiqkawv lof gui-a ma lawq. Khoerlof-aer mr nar, nawmaf mq-eu khoertav jawr-eu Aqda-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, tsawrmuiq-eu gharduq khawf, tsawrdoer-euq gharduq khawf, nanrma bidov lar-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, uqyaer bi yaerle-euq mae. Gar Jarlif heudeuq haw ngae tiqjawr aqyuif nyir deuq lof-aer, Miqyaer arnavni muiq nga laer mawr-a nga-aer lawq. Miqyaer gar aqjeq laer taq nga nar, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, tsawrmuiq khawf, tsawrhaq yawmuiq khawf ni, yawdoer khawf ni, Aqda Miqyaer nar, maqtser pav nga laer lawr. Hawjeq aqyawf tiqkawv dir ni bifnaeq nga laer aryamq nar, uqyaer khawf bi yaerle nar, nircar khawf bi tsovlar laer nar, saqlaq arbawr teudeuq yawqjeq navluf-anr hawpir nae bosav luf nga laer mawr-a nga. Nar, Miqyaer guiqlanq yawdzanr arnavni bif nga laer gar nae Jarlif heudeuq nae mawr-a nga-aer lawq. Mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Teunar gar dzawgeuf diq mae tiqpov-a ma. Dzawgeuf nyiq laf? Dzawgeuf diq nar, Miqyaer jeqzaq hawr-eu saqlaq arbawr-anr bosav luf-eu mae laer mae lawq. Teunar gar nae taf-aer nae Maqtaeq nuima 6 nuiyaf 28-aer bae tiqpov gui-a ma. Maeqtsoeq-eu garkawv aqjeq mirnae khanqlanr-eu le. Bawrtsanq-anr daef-eu kapaf aryaev aqjox-aer huiqlar-eu nga laer sharnoeq hawsher. Kapaf arbawr-aq, myawq maqmr, saqlaq khawf maqghawr-a. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nyar. Sawrlavmoq nae yadm yaghaq-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu maeqtsoeq-aq, aryaev khoer tiqyaer navni khawf maqtawq-a. Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-or, iqnan daefluf-eu khawf, nishawq nan miqdzaq-anr bijaev puiv-eu yarmof-anr Miqyaer teunavni bidm bighaq ngeur nar, nawmaf-anr khoernav maqtser maqbi dm maqbi ghaq naeqlaf lor. Aqgar Jarlif heudeuq khawfni mawr nga-aer lawq. Aqjox mawr nga nar, khanqlanr garkawv bae gar Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf zaqlanr deuq bae aernaeq nga lawq. Khanqtaq lanr laer lawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq jaqlof dawrlof ni biflaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, khanqtaq lanr laer aermawf nga lawq. Heugar tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae tiqpov-aq nar khanqlanr jeq ir jav mya lawq. Miqyaer maqngeur ngae tiqjawr nar khanqlanr jeq noeqshaq jeq javlar-aer lawq. Khoermirnae aqduimaf nawr ngar Miqyaer janlar ngae tiqjawr, Miqyaer garma can-anr ngae tiqjawr khanqlanr jeq maqpar jav nae, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq lof-aer heugar Miqyaer aqduimaf bosav luf nga laer lawr. Tov mawr nga-aer lawq. Gar aqjeq gharduq khanqlanr le laer narhaq nga nae Sanqpaq Yeqsur khawfni, aerkhawfni aqduimaf Sawrlavmoq nae yadm-eu ghaq-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu navmaqtser, maeqtsoeq aryaer khoer tiqyaer navni khawf maqtawq-a laer boftaq nga lawq. Gar Jarlif heudeuq khawfni mawr nga. Heugar Sawrlavmoq aqyawf maeqtsoeq arnav dm muiqtaq khawfni, heugar aryaer khoeryaer nav khawfni maqtawq nga laer lawr. Khoermirnae aqduimaf nishawq nan gharduq jeq khanqlanr maqloq-a laer aermawf mya. Heugar Miqyaer lafkhoer jawr nar, Miqyaer aqduimaf khanqlanr jeq-anr siqnya mae laer. Khoermirnae aqduimaf nuinoeq maqsaq ni Miqyaer lafkhoer anaeq nae yawdaef daef kar laer lof-aer kuiqcawq jeq pyeuf ma. Tov nar jawrgeuf smr bae anr le ma lawq, aqyuif nyir deuq. Mirtsaq-eu tsawrjeuq tsawrca-anr povsav luf-eu mae laer mae lawq, jawrgeuf smr nar. Nar gar taf-aer nae yaerbof ardeuv tiqkawv lof geur ma lawq, Lormav nuima 13 deuv yaq tiq nga lawq. Tsawrhaq yawqghaq navluf mrlanr-eu aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr nae maqoe-eu aryaq tiqjeq-iq maqjav-aer, kharjav-eu aryaq Miqyaer nae bif-eu mae. Heugar Jarlif heudeuq aqjox-anr ghovshaw-ar nya nar, heugar ngaq nae ghaq ya lof nar heulof ghovshaw-ar nya lawq. Heugar tsawrhaq-euq aryamq bo yajawr nya nga lawq. Aryamq bo maqjawr nya deuq nar, heujeq nga garma yawbawq kanr mae can-anr yawmyaq nga. Mirnae heugar ngar khawfni yawbae ngae aryamq bo maqjawr nya-aer lawq. Heugar aryamq bo jawr nya ngae tiqjawr, heugar yaerdawq khawqnymr oekeuv-awr nae aryamq bo yajawr jawr-awr, aryamq bo jawr jawr-awr nae jawr nya ngae tiqjawr, yawqha artiv gur-a jir siqnya lar lawq nar. Mirnae aryamq nar, aryamq bo jawr nya nar, yawmuiq mae laer lof-aer mawf mya nar, Miqyaer nar, aqyawf-euq uvlanr uqmov bijawr mawf-eu lawr. Khoermirnae, Miqyaer uvlanr uqmov jawr-awq laer lof-aer ghaq bif mawf mya, aqyuif nyir deuq. Aqyuif nyir deuq bae, Miqyaer uvlanr uqmov jawr nar, aqyawf Miqyaer uvlanr aryamq uqmov yawmuiq paq-aer jawr nar, Miqyaer povsav-awr nae Miqyaer sheuqghae naeqlaf mae laer lof-aer ghaq bif naeq ma lawr. Tov nar gar jawrgeuf jeq bae par of khof ma lawq. Gar jawrgeuf tiq nyiq smr tiqkawv lof-aer gui-a ma lawq. Miqyaer boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bosav luf-eu mae. Miqyaer jeqzaq hawr-eu saqlaq arbawr-anr bosav luf-eu mae. Mirtsaq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bosav luf-eu mae. Ngar nar gar nae, gar naqba smr nae ghaq bif bof nya lawq, aqyuif nyir deuq. Ngaq nae ghaq ya lar lof-aer lawr, mirtsaq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bosav luf-eu mae. Aer ngae tiqjawr gar uqshoe Jarlif ardeuv gui dzeur laf lof-aer lawr, aqduimaf aryamq bo jawr nya lof-a laer, lof-aer ghaq bif mawf mya. Aryamq bo maqjawr nya nar, aqduimaf artiv khawfni maqgur lar nya laer, nar Miqyaer uvlanr-eu jeq khawfni maqhawmawr nya laer lof-aer ghaq bif mawf mya. Khoermirnae aqduimaf aryamq bo jawr jawr nae-euq Miqyaer uvlanr jeq-eu lafov yawmuiq paq-aer jawr nya ni gharduq laejae kar-eu laer lof-aer kurcawq jeq pyeuf ma lawq. Tov nar aqyuif nyir deuq yawqha navluf guiqlanq huiqma de, Miqyaer guiqlanq bif luf. Aryamq maqngeur, aryamq nga de. Aryamq ni เวลานะคะ Awr jeq lawr, aryamq nar beu aqdui ha, armyav laf-anr armyav aqjeq laer เวลา aryamq-anr นาฬิกา teudeuq aermawf nga. Aerkhawf ni aryaq nar beu, baoq, yawqha sheuqghae aryaq sheuqghae tsawrhaq uqmov yawmuiq-aer jawr nya. Tiqpov nav aryamq hawr-eu aryaq teu arciv cuiv aqdui ha ngaeq ngae lawr. Yawqha arciv maqaer beu nar lawr. Haeq laer tiqkawv lof durle lof-aer dur-ir-a lawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae aryamq maqngeur, aryaq uqmov yawmuiq paq-aer jawr nya nar yawmuiq mae laer, awqshoe aqli dawq nae aer-eu nar, tiq hmq aqjeq aernaeq mawf nya nar, kapaf aryaer, kapaf aryaer mawr-eu ma. Kapaf aryaer siqnya ma. Aqjox ghae kapaf aryaer. Irnov aer ma. Irnov aer ma de kapaf aryaer. Aqyawf nae ghaq ya nar smq kawv tiqkawv nae ghaq bif mawf nya jeq-aer lawq jeq. Aryaq uqmov yawqha sheuqghae tsawrhaq-euq uqmov yawmuiq paq-aer jawr nar yawmuiq mae laer aernaeq mawf mir-a lawq. Irnov ba nyiq ghaq tiq ghaq aer aqyawf ghaq bif saq-ar nae tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer saqluf ma de-aer lawq. Teumirnae nyiq ghaq tiq ghaq-anr bae nae aryamq biftawf naeq ma. Tsawrmyanr jawrkur le. Armyav khof tiqkawv yaerbof jawrluf le laer lawq. Yawqnan dawqcawq puq ma-awr, ngaq tsawrmyanr nar nyiq ghaq sanq laer kur ma. Aqjeq ca nar nyiq ghaq sanqguq pyeuf ma-awr, ngar gar yaerdawq khof jawr nae yaerbof sanqguq tiqkawv jawr yaerbof jawr pyeuf ma. Awqshoe nar aqli ardanq-anr lawq aqyawf nar-aq, nyiq khof tiqkawv jawr nmr yaerbof jawr-aq pyeuf-a nar, nymr nyiq ghaq tiq ghaq nar aqli arsanq-anr lawq. Aqyawf nar smr khof tiqkawv jawr nmr yaerbof jawr-aq pyeuf mae lawq. Nymr aqyawf-anr bae nae aryamq bif naeq ma. Kali aqjan pardmq gar nae jawrdeuv nyiq-awr, nar khawf arjan siq ya taq-aer, arjan siq ya taq-ar nae uqdzan nar Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer dovlarni gar mr-eu laer mae-awr. Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni gar mr-eu ngae tiqjawr narhaq dawq jav nga. Miqyaer gar aqjox mr-eu la laer lawr. Miqyaer gar aqjox mr lar nar, khoerngae zir-awr nae aqnymr zir nar beu beugar duidui nga lawr. Aerle nar, Miqyaer gar mr-anr nar smq dzer dzaq-anr mawrlar-awr smr ghaq pyeuf-awr nae Aqda Miqyaer nuinoeq nuima tsaq-eu jeq. Hawr nae, yaqyo zaqmar, mr-eu shar-eu hawr nae muiq-eu saflar laer smq kawv mawrlar nga. Miqyaer hawr nae yaqyo yaqmar muiq-eu saflar laer ngae tiqjawr, Miqyaer nar beu ardanqbae ngae tsawrhaqzaq-anr bae-awr nae, aqduimaf tsawrhaqzaq tiqtiv Miqyaer dawqmaeq narhaq nyiq coq-eu ngae tiqjawr kakhof ghaq laeqhmq naeq Yeqsur Kali nga lawr. Nar Yeqsur Kali aqyawf kamq shir-anr nae awqdav ler ngae tiqjawr, aqduimaf nae yawjawr navluf bijawr gharduq muiq-eu saflar laeqhmq naeq ghaq pyeuf nga lawr. Aermawf nar, Miqyaer aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyi gharduq khawf ngeur nga lawr. Tiqghaq tiqjeq dzaq-anr nae gar mr luf nga laer siqlar nga smr ghaq tiqghaq lawr. Ardanqbae ngae nae Miqyaer smr ghaq jawrluf nga laer siqlar mae. Hawr nae ngar gar nae dzawgeuf jeq smq khawf yurdov laf ma-awr tiqkawv lof guilar ma. Dzawgeuf tiv. Miqyaer smr ghaq tiqghaq, smr tif Miqyaer tiqghaq tiqjeq dzaq-eu gar mr-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bimawr mawf-eu mae. Smr, Miqyaer pyeuf-eu mirnae yawshaef khanqsaer dawqtawvluf za-euq geur mae. Dzawgeuf tiv-anr ma-awr, Miqyaer smr ghaq tiqghaq smr tif Miqyaer tiqghaq tiqjeq dzaq-eu gar mrluf mae. Hawr nae dzawgeuf yaerbof tiqdeuq gui-anr ma. Ardanqbae deuvma 1 deuv 26. Khoernar, aqduimaf-euq arghaer-anr dur-eu tsawrhaqzaq deuq-anr baekar-euq aqyawfmaf aqdui-anr dur-awr, ngaqshaq ngaqder deuq khoertav maqaer, bawrtsanq jeqzaq hawr-eu cunya-eu jeqzaq yawyan deuq yawhuiq yawnyir dawqtawvluf khoertav maqaer, baoq jav taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Ardanqbae sanqbof lafkhoer hawkhof-iq ngae, Miqyaer mqbae mir baebae ghaq jir-awr nae lawr, mqbae mir baebae bae paq-aer jeq bae ghaq jir-awr nae tsawrhaqzaq-anr bae, tsawrhaqzaq-anr bae aer ngae tiqjawr, aqduimaf-anr, aqduimaf-euq arghaer-anr dur-eu aer ngae tiqjawr, uqshoe ba aer dzer yamq lawr. Miqyaer hawr nae smr tif Miqyaer laer heugar-eu dzawgeuf jeq lafkhoer lafnoer smr ghaq tiqghaq maqngeur nar smr tif Miqyaer tiqghaq tiqjeq dzaq-anr khoerngae banae ardanqbae ngae nae tiqghaq taef maqngeur smr ghaq tiqghaq tiqjeq dzaq-eu gar mrluf nga laer siqlar-eu mae. Aqjeq mirnae tiqjawr, aqduimaf laer nar beu tiqghaq taef khawf maqngeur nga-awr, nyiq ghaq nar khawf nyiq aqdui nyaf laer aer nga. Aer-eu smr ghaq nar khawf nyiq, smr ghaq nae maqngeur nar nyiq ghaq teu smr ghaq lor nar nyiq aqdui laer aer nga. Aermawf nar, armr ngae banae Miqyaer nar smr ghaq jawr nae ardanqbae ngae nae gar mrluf nga laer yaerbof canr byacaevni mawrlar mae-awr nae dzawgeuf nyiq lafkhoer yanr ma. Miqyaer aqdui-anr aqyawf yawshaef khanqsaer bimawr mawf-eu mae laer ngae tiqjawr, ngar gar yawshaef khanqsaer bimawr mawf-eu mae aer ngae tiqjawr, khoerngae zir-awr khawf nyiq, Miqyaer yawshaef khanqsaer aqyawf dovlar nyi khawf nyiq mr yaf-euq jav nga. Heuzir lafkhoer khawf yamawr mae-awr, aerlar khawf nyiq yawnymr nymr laer ngar yur-awr nae ghaq bifnaeq mawf nar-awr, gar Miqyaer nae Morseq-anr baenae lawr, Erjirtuv mirkhanq-anr baenae Irsaqleqlav tsawrhaq bisheuq dov ngae, saqyanq tser jeq khoer garkawv nae tafler-awr nae, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar garkawv nae tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf mya-awr lawr. Yaerbof ardeuv nar khawf nyiq laer yaerbof ardeuv nmr maqyur laf aer khawf nyiq, dov-ir deuvma 1 nae 14 lafkhoer lawr, deuvma 14 lafkhoer laer saqyanq keuvle garkawv leu tser jeq mawrlar. Tiq nar khawf nyiq ircuf shiq bipyeuf lar, nyiq nar khawf nyiq khaqpaq bidov lar, smr buqter termur bidov lar, buqsav bidov lar, jeqshir bidov lar, saqciq bidov lar, uqyaer siq bigale, nyaerbanr bidov lar, mq bizanr ir, huqbaw yaqyo bishir-euq. Irjirtuv-eu sanqpaq Paqlawr, Paqlawr nga ni, Paqlawr-aer, Irjirtuv-eu sanqpaq Paqlawr-aer aqyawf Miqyaer saqyanq tser jeq tiqjeq taef maqngeur ircuf shiq khawf bipyeuf-ir, ircuf shiq khawf bipyeuf-ir ngae zir ba pyeuf lof-aer nymr heuzir khawf yamawr nga lawr. Aqjeq ircuf leu maqnoeq gar ircuf pyeuf pyeuf jav nae ircuf ya pyeuf-eu lawr. Tiq aer le nar, Miqyaer nae mr ngae ngaeqtaq-eu dawq tiqjeq shar tiqjeq yaerbof nae di ni laer pyeuflar luf nga laer siqlar mae. Miqyaer heu yaqkale-eu dawq paepae le keuvlar nga laer lawr. Aermawf nar, Paqlawr heu Irjirtuv tsawrhaq baenae, Irsaqleqlav tsawrhaq baenae nyaeqtaq ngae, aqyawf tiqjeq shar tiqjeq bi keuvle lawr khawf ni aqyawf nuima ghanr ghanr jawr jawr, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq bae maqpyaeq naeq. Aerkhawf ni arsaq saqler-eu huqbaw yaqyo aqyawf oer aqyawf aqli huqbaw yaqyo nar beu maeq ter ter daef bae, lawr, daef bae bae le aqli ghaq bishir ngae tiqjawr, aqyawf pyaeqnaeq mae. Pyaeqnaeq nae khoerghae lawr khawf ni aqyawf nuima maqpyaeq jir ni lawr, parjanr khof mae. Aermawf nar, Miqyaer nar lawr, khoerngae bazir nae yawshaef khanqsaer lawr, khoerngae bazir nae lawr, aermawf nar gar mr jeq maqaer, tiqghaq tiqjeq dzaq-anr aqdui ha daefzir aer le nar beu, aqdui ha daefzir yawqnan nav-eu daef daef ngae aer le nar beu, aqdui ha daefzir khawf ni khoerngae ba Morseq baenae zmq lof-aer, Miqyaer aqduimaf nuima pannaeq ngae tiqjawr lawr, Miqyaer khawf ni aqyawf yawshaef khanqsaer dov-ar ni aqduimaf daefzir khawf zmq mawf mae laer teulof ghaq bifnaeq mawf mya-awr, yawgeuf smr lar-ir yawma. Miqyaer pyeuf-eu mirnae yawshaef khanqsaer dawqtawvluf za geur mae. Yurdav deuvma 1 deuv yaf 25. Yawshaef khanqsaer hawr-eu huiqdui dui-eu khanqsaer, uvlanr-eu baoq hawr-eu aryamq nymq-mr nae mqmaq maqbyav zarzir aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu aqyawf tiq ghaq taef-aer tsawrganr byan-eu Miqyaer-euq pyeufluf-ur. Aqmeq. Yurdav sanqbof lafkhoer mawrlar-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae yawshaef khanqsaer za geur mae laer aer-a lawr. Yawrpaq ngaq tiqdawq jav mae lawr. Miqyaer nar aqdui ha jaceuq-eu mirnae huiq-awr geur maqngeur. Aqyawf huiq-awr geur, aqyawf sanqpaq mirnae aqduimaf jaceuq-eu jeq pyeuf mae laer. Aermawf nar, mirtsaq khoertav kharmawr nae kharjav yawqjeq navluf, Oqshoebav ardanqbae sanqbof lafkhoer ya-eu khof ngae tiqjawr, Miqyaer nae bae-awr yawqjeq navluf Miqyaer-euq pyeuf nga laer lawr. Heulof durni yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf aqyawf za geur mae laer, yaerbof janr dawqtawvluf aermawf nar, ardanqbae ngae nae lawr, ardanqbae ngae nae jav-awr nae, aqnymr khawf jav-awr aqgar yaerbof janr taq lof mqmaq maqbyav zarzir dawqtawvluf aqyawf-eu mae laer teulof aer pyeuf nga lawr. Teumirnae yaerbof janr taq lof durni, Miqyaer nar aqdui ha jaceuq-eu mirnae huiq-awr manrler geurler-eu maqngeur, aqyawf geur-eu jeq-anr aqduimaf jaceuq jeq pyeuf ma laer teulof ghaq bifnaeq mawf mya-awr, gar dzawgeuf jeq ir-awr ma saqsaq ma-awr, Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer dovlarni gar mr-awr nae tiv. Miqyaer smr ghaq tiq ghaq, smr tif Miqyaer tiq ghaq tiqjeq dzaq-aer gar mr-eu mae. Nyiq, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bimawr mawf-euq mae. Smr, Miqyaer pyeuf-eu mirnae yawshaef khanqsaer dawqtawvluf za-euq geur mae. Ngaq nar gar nyiq lafkhoer ghaq zalar-awr nae ghaq bifnaeq mawf nya-awr, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bimawr mawf-eu mae laer aer le. Yawr bimawr mawf gar nga, Oqshoebav ardanqbae ngae aer lo lawr, Oqshoebav ngae aer lo-aer, Morseq zmq-anr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni zmq-eu lof-aer durni lawr. Aqduimaf khawf, aqduimaf daefzir lafkhoer khawfni, ngae zir taer zmq nya maqngeur. Iqnan aqdui ha zir nuima pan-awr nae Miqyaer nae bi zmq ma laer noeq nar lawr. Aqduimaf daefzir khawfni zmq nya nga laer Miqyaer bae nae anaeq Miqyaer jan jir jan coer ghoe coer yawqjeq nav nuima taq coer ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf arbae nae yawshaef khanqsaer dovlarni zmq mawf mae, zmq nya mae laer, teulof ghaq bifnaeq lafkhoer myavni-aer saqsaq ma-awr lan ma. Ok. Uqshoe nar, arjeq yaerbof jeq arlawq aqni ardanr hawr-eu aqli arsan arlawq yawnyaf ghaq bif saq nar irnov ngar saqsaq-aer ngae saqluf naeq ma arlawq iqnyir awr jeq lawr aqyawf nyaf nae dzawgeuf gar nae saqluf ma arni nymr nar gar mr caw aqnyir aqli yamq bae nae aryamq bifnaeq ma aqyawf-anr jeq ter bingaeq ma arlawq. Ngar nar, teugar dzawgeuf-eu jeq nar, awqshoe ardanq nae ngaeq-eu ardanqbae khawf Miqyaer poeqpoeq luvluv yawqjeq navluf bosav luf mae tmq bae nae gaq ya lar nya nae Maqtaeq deuvma 5 deuv yaf 45 lafkhoer mawrlar-eu tiqjeq nar Miqyaer yawmuiq yawdoer maqtser pav ni nae guiqlanq bifnaeq luf nga nae tar tsawrhaq yaq nar lawr, ngar ngar ma. Tiqjeq tiq yaq paq-aer baenae bif nar, teughaq ngar maqya-ir mirnae maqbif, teughaq ngar ngaq baenae gar cawba mirnae ngar bif nae, jirmaf nar tov ghae mae lawr. Aerkhawf Miqyaer nar tov maqghae nae, aqyawf guiqlanq yawdzanr teugar mawrlar nya-awr, nar teugar saqlaq lor ghaq nar tir ngae, dzawgeuf jeq baenae laer mr ma. Heu dzawr nar, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daef-euq garkawv, Maqtaeq deuvma 23 deuv yaf 1 nae 22 bae. Ngar nar ardanqbae kawv nae dzawgeuf maqawr, aqdir guiqlanq gar mrzaq nuinanq nuiyo mr-awr, yawqha maeq-euq lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. Jarlif ardeuv nar, Lormav deuvma 2 deuv yaf 21, nawr aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-euq, nawr aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-euq khawf, yawqha-anr yawqha maqmaeq le lor. Nawr aqcawq-anr smrkhoeq taqkhoeq laer dawqmaeq maeq-eu khawf, nawr ghaq par khoeq le laf nae, teulof aertaq maeq-awr, ngar kawvlawr dawq geuf de. ค่ะ เรียนรู้จากข้อ 1 นะคะ บอกว่าผู้รับใช้แท้จริงนั้นดำเนินชีวิตตามที่ตนเองสอนด้วยใจถ่อม เพราะว่าหลายครั้งมนุษย์ใช่ไหมคะ มนุษย์รู้สึกว่ากว้างเกินไป จะยกตัวอย่างโดยใช้หนูแทน เพราะว่า เวลาเราสอนเด็กเนี่ย มันจะง่ายมาก เพราะว่าเราแค่ใช้ปากในการสอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องลงมือทำ หรือว่าลงมือปฏิบัตินั้น แบบจะรู้สึกว่ายากกว่าการที่เราจะพูด หรือว่าเราจะสอนอย่างเงี้ยค่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราสอนเด็ก เวลาที่เด็กมีปัญหากันอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็สอนว่า เออ ถ้าเราผิดเราต้องรู้จักขอโทษนะ เราอยู่ด้วยกันเราต้องรักกันนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะค่อนข้างยากสำหรับตัวหนูเองที่แบบเวลาที่หนูมีปัญหากับใครอย่างเงี้ย มันยากที่แบบถ้าเราไม่ได้ผิดอย่างเงี้ย เราจะแบบเป็นการขอโทษที่แบบยากมาก เพราะว่าในหัวคือแบบ เออ เราไม่ได้ผิดอะ ทำไมเราถึงต้องขอโทษอย่างงี้ แต่พอมันรู้สึกว่าย้อนแย้งกับสิ่งที่เราสอนเด็กว่า เออ ทั้งๆ ที่เราสอนเด็กว่า เออ ถ้าผิดเราต้องขอโทษนะ แต่กลับเป็นตัวเราเองที่แบบ เออ ไม่ได้ทำตามกับสิ่งที่เราสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ที่นี่พ่อพูดชัดเจนว่า ผู้รับใช้แท้จริงนั้นดำเนินชีวิตตามที่ตนเองสอนด้วยใจถ่อม ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ มันก็จริง เราคงต้องแบบพัฒนาในด้านนี้มากๆ ว่าแบบเราต้องทำตามแบบที่เราสอน ไม่งั้นก็จะเป็นที่สะดุดกับหลายๆ คน เพราะว่าเราอยู่กับเด็ก อยู่กับคนหมู่มาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ Ok, aqnyir aqli-a nar jawrnan ngae nan aqda saqlor nae guiqlanq dawqmaeq gar nae, smq kawv gar nae ghaq zalar-eu tiqkawv yur nae, aqdui ha nae ghaq bif laer aqyawf nae ghaq ya khoer, aqyawf jir tiqjeq dzaq-anr nae aqyawf nae ghaq ya khoer aernaeq lar jeq khawfni ngeur mae lawr, ghaq bifnaeq lar jeq khawfni ngeur mae. Awqshoe aqyawf nar ภาษาไทย nae ngaeq nga lawr. Yawluiv luiv laer aqkaq dawq nae civ ya-aer khawf nar, ngaeq-eu awq nga laer-aq, mr-eu yawshaq lawr. Ghawqmya pov aqdui ha zaq-anr maeq nar yawawq lof dur gar nae, ngaeq nar yawawq lof dur gar nae, paqmar dir mr-eu kav nar maqmr keuv nya-eu lawr, jav lar mya lawr. Teumirnae aqdui ha ghawqmya pov yayanr tiqjeq nar, yawqha ngaeq-eu lof-aer ngaeq-eu khawf mr-awr nae maeq nar, jeq lawr jawrgeuf kawrjaeq-anr nae zaqdeuq gharduq khawfni yawmuiq nga lawr. Ghawqmya pov yawqha zaler tsawrhaq nar myav pov ngaeq mawf mya lawr. Yawqha maqhaw lar ni arciv yawqha nuima lavpaer naeqlaf-eu tsawrhaq nar nawr, tiqpov nyiq pov ngaeq nar par ngaeq nawr myav, aqjeq pyeuf mawr pyeuf taqtaq laer lawr. Aerkhawfni Miqyaer nar teulof maqngeur nga. Teumirnae aqdui ha lawr, aqjeq mr-eu maqkaq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr, Miqyaer dawqpae taq-awr nae ngaeq nar lawr, Miqyaer-aq nuima dzeurlov ni taq-awr, nuima narni manr-eu Aqda Miqyaer pyeuf mirnae, aqdui ha-awq ni Miqyaer dawqpae taq-awr nae nuima yamanr nya dzaeq lar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawqha ngaeq-eu lof-aer mrbyan nyani, Miqyaer-anr ghaq ghoe nae yamr yashar mya laer heulof khawfni ghaq bifnaeq mawf jeq khawf ngeur ma lawr. Awqshoe aqli ardan hawr, aqli arsan lawr, aqli arsan nae ngaeq gar nar, dawqcar tiqbymr noeqdov-aer ya nga nar lawr, tiqbymr taef mr ngeur nyiq bymr-a. Tiqbymr nar beu yawjawr-awq jeq car mae lawr. Car mae geur mae laer dawqcar tiqbymr gaq haw taef-a lawr. Aqsur-aq nawq-eu daejan peuq nmr. Dawqcar-eu bymr yaw ya le nya nga. Miqyaer-aq lawr sanqpaq khoertav sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer mae, yawqjeq nav khoertav uvlanr-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Nar geur mae, geur mae nar beu nymr, ABS saqmq oe ngae khawfni tiq mqtaq ya car-eu dawqcar yawshuif maeqnaeq-eu dawqcar pyeuf mae lawr. Lafyaq nawr shirdan baqda. Aermawf-eu jeq nar geur mae aer heu nar, nawq-eu tsawrmyanr-aq geur, Miqyaer-euq tsawrmyanr tiq hmq jav nga geur-eu lawr. Nar, awqshoe aqli arsan nae aer-eu gar nae yawqjeq navluf-anr nyaef gawq le nar, Yeqsur Kali-anr toeqmaeq jeq pyeuf mae aer lawr. Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae, yawqjeq nav khoertav huiqdzaeq-awr nae uvlanr-eu Baoq Yeqsur aernar Miqyaer tiqgar caev mae aer lawr. Smr tiq Miqyaer, Yeqsur Miqyaer Yawshawr Saflar heu smr tiq Miqyaer tiqgar caev mae aer lawr. Teumirnae heu nar-aq, aqdui ha Miqyaer-euq tsawrmyanr Miqyaer huiq-eu manr mirnae jaceuq jeq pyeuf-awr, Miqyaer huiq-eu manr mirnae aqdui ha Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae jaceuq ngae tiqjawr Miqyaer lawr, aqyawf huiq-eu manr-eu gar aqdui ha maqjaceuq-awq ni Miqyaer huiq-eu manr Miqyaer mae aer lawr. Aerkhawf ni aqdui ha jaceuq khoer-aq, Miqyaer-aq jaceuq ghae sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf mae, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf mae laer aqdui ha Miqyaer guiqlanq-anr noeqmuiq-awr noeqkawv nae jaceuq jeq aer lawr pyeuf mae aer lawr nar. Arsaq saq-aer tiq ghaq ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, kapaf aryaer aer lawr. Kapaf aryaer nar siqnya ma laf nar, awqshoe siqnya ma aer mae aer lawr. Siqnya ma laf nawr nya, kapaf aryaer jeq aer laer yaerbof lafkhoer kapaf aryaer siqnya ma. Dawq. Maqngeur-iq aer mya yawpyur pyur-aer jer. Kapaf aryaer yawpyur pyur maqghae-a de. Aqgar, laer paw laer tiqkawv lof jawr nae hawnoeq aqyuif nyir deuq kapaf aryaer siqnya lawr maqya awqshoe aqyawf nae yaerbof keuq gar lawq. Kapaf aryaer-anr-aq, kapaf aryaer teu tiqjawr ngae ya ngaq, aqkar ngae yar ghawq kapaf aryaer teugar lekeuv nae yaerbof teu dov geu-a nar kapaf aryaer garkawv teu, aryaer teu garkawv teu arciv aer nae-aer, arsaq saq ma lawq. Kapaf aryaer nar aqyawf aryaer yawshuir shuir laer lawq arbawq haeq laer-a. Teunav nar maqgawr-aq aqyawf laer lawq aqdui ha, heugar yaerdawq kawqnymr-aq maqjav nga laer yarmof laer aqyawf teunar maqgawr gar nae-aer, aqyawf aryaer nar yawshuir shuir laer ghae-a. Nar-aq kapaf aryaer teu lawr aqyawf armyan nan keuv daef nya nar aqyawf zir lawr smq nan jav nya taef-a. Smq nan. Nar-aq kapaf aryaer teu aqsurghaq-eu, aqsurghaq miqcoeq nae daeq ja laf. Sanqpaq Sawrlaqmoq. Sanqpaq Sawrlaqmoq-eu aqjeq nae daeq ja taq uqshoe geu ngae. Miqcoeq nae aqjeq ghae jeq. Kapaf aryaer navni khawf maqtawq-a. Kapaf aryaer nar smq nan daef nya nar sanqpaq Sawrlaqmoq-eu miqcoeq tiqkanr-eu arnavni poeq laer dur-aer sanqpaq-eu miqcoeq nga khoer. Kapaf aryaer navni khawfni maqpoeq-a nar ma tsawrhaqzaq zir beuq tiqjeq arpoeq maqbaw nya lawr khoer beuq. Aermawf-eu jeq nar, tsawrhaqzaq zir nar maqjeq, sanqpaq Sawrlaqmoq-eu miqcoeq aerkeuv nga. Miqcoeq nar beu sanqpaq nar beu poeqdui dui-eu muiqdui dui-eu jeq geuf mae lawr lawr. Aerkhawf ni kapaf aryaer heu nar, lafov paw laer teunav nar jir maqgor ni, aqyawf yaer lar nar smq nan bya nar tav laer shir khav nga. Aerkhawf ni kapaf aryaer heu lawr, aqyawf-eu tiqghaq kapaf aryaer garkawv nae tafler-awr nae, aqyawf yaerbof lafkhoer anr lof-aer yawjeq majeq khawfni, daeqdzaq-anr nae aertaq garkawv tiq hmq jav lawr. Kapaf aryaer heu aqyawf-anr ceuvlar-eu ngae lawr, aqyawf-anr ceuvlar ngae taq ceuv laer tiqjawr maeq-aer-a jeq. Nar, yawshuir shuir laer lawr tiq yaer laer meur laer yaerbyan-a deuq arnavni hawmuiq gar dur maqsiq, arnavni muiq gar dur maqsiq. Aerkhawf ni, aerlof-aer lawr smq nan bya nar lawr aqyawf yawshuir yaw tuirma muiq-eu tav laer nyoeq jir nae lawr, gaqjuv jir-a le. Nar, kapaf aryaer heu lawr, aryaer heu aqjeq aer-a nar, aqyawf-eu daefzir smq nan taef-aer yadaef dov khawfni, aqyawf-aq yawmuiq muiq laer aqcawq laqkhaq bi caer ni, aqyawf-eu daefzir smq nan heu bidaef nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq. Aryaer teu dawqcar car nya laer siqnya ma. Dawqcar car nya, aryaer yawdaef mae-aq? Arbawr yawdaef mae-aq? Aqnyir-aq heu nmr maqdaef nga lawr heu beu. Arni arbawr teu yawdaef-a de. Nar, aryaer teu jir maqnoeq laer nar, ngar heu-aq ngaq nae noeq-aer mawf geuf dawq ngae ngae nya paq laer khawf noeq-aer iqnan lawr yawdaef mirnae lawr. Nar, heugar bof-eu ghaq jeq-a nar, aryaer kapaf aryaer teu dawqcar car-a jeq. Smq nan taef-aer yadaef lof-aq ni Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer lawr. Nar, kapaf aryaer navmaqtser arkhof arjeq lawr smq nan jir maqdaef byawq ni nymr dzaeq dzae-aq gui hmq nga nar, uqyaer uqyaer teu bar nae gaka lef nar beu aqyawf ciqbi kapaf aryaer gadav nar taf laer shir nga. Nar uqyaer heu gadav lef nar kapaf aryaer teu yaer lar nga lawr. Nar yaer nar, arjeq kapaf aryaer heu aqjeq nga nar, aqyawf dawqcar car aqjeq dawqcar car nga nar aqyawf lawr. Laer aqdui aqjeq laer baw nar beu laer paf laer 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 ghae mae-awr. Khoer dawqcar car ghae jeq arpaf. Aqjeq car nga nar saqlaq-anr ghaq nae boftaq par tuq tiq mr gui mawr-eu gar aermawf ghae aqyuif nyi kapaf aryaer taef-aer tafler-awr nae aqyawf lawr. Nar kapaf aryaer khoer jeq nga nar, Haleluya laer car nga jeq aqyawf nya laer, Haleluya laer hawpaw ir-aer nar, Haleluya laer lawr. Smq nan taef-aer yadaef lof khawfni Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq pyeuf-a jeq. Nar kapaf aryaer heu aqjeq dzawgeuf jeq jav nga nar, aqdui-aq daefzir heu armyanni yadaef lof khawfni, Miqyaer nae kharbi daef-eu keuvni lawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq yadaef nga laer kapaf aryaer nae ya dzawgeuf jeq aermawf-eu jeq pyeufle-a lawr aqyuif nyir deuq. Nar kapaf aryaer teu paqma dir-awr lawr smq nan maqnar maqjav aqyuif nyir deuq. Nar, aerkhawfni Sawrlaqmoq-eu paerkhanq teu-aq kapaf aryaer nav-awq ni maqpoeq-a jir teu. Aermawf jeq nar mirtsaq khoertav pyurshuir arnavni jav lof khawfni, Miqyaer guiqlanq-anr maqnoeq keuvni, Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq nar arnavni jav lof khawfni, aqcawq gharduq-awq guiqlanq maqpyeuf, aqyawf ha gharduq-awq guiqlanq maqpyeuf nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae aqdui-aq daefzir yawqha kharjav-eu jeq, yawqha guiqlanq za lof-aer aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf, Miqyaer jaceuq jaceuq-aer yawqha nae guiqlanq heu kharbi daef khoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq yawdaef daef kar-eu laer aqyuif nyir deuq lof ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma lawr. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Kapaf aryaer laer gui mawr nar noeqtaq de aqyuif nyir deuq le. Haqgar nymrcif รายการ uqduq tiqkawv lof jawrnaeq laf-eu aqnyir-awq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Aergar nymrcif nar beu heu smr ghaq ngaq naeq-aer lar anr-eu nga lawr arlawr. Yaerbof jawr aqnyir ghaq hawr nae garmr cawq tiq ghaq laer aqkar jawr nar jir yaerbof jawr ghaq hawr-eu garmr cawq tiq ghaq laer lar anr mae arlawr ngaq nae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr guiqlanq huiqma. Tiqpov paer noeqma de arlawr, aqkar jawr-anr aqda yawbui-anr oe-awq laer kurcawq ma arlawr. Nar, heugar heu nar beu tiqbyan tiqlof jawr nae yaerbof jawr nmr-eu yaerbof jawr ghaq pyeuf mae. Teumirnae yaerdawq kawqnymr-anr tiqbyan tiqlof ni jawr nae yaerbof jawr khawf jav mae. Yaerbof jawrle-euq laer khawfni kurcawq ma de aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Teumirnae nymrcif lafkhoer heugar irnov arsaq maqsaq-aer siq-aer ngar guiqlanq shar nae arsaq saq ma arlawr. Nar heujawr lafkhoer รายการ aqyawf tiqlof jav mae siq aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nyiq sawq nar saq ma burdawq arlawr. Sarpaeq nar aqnyir saq ma deuq jawrnan jawr oeq mir ngae mirnae saqlaq aqtuq nae arlawr. Nar ngaq mir ngae mirnae khawfni tiqkawv lof uiqle-awr nae car jaceuq-anr Miqyaer yaerbof yaerdawq ghaq bif gar tiqkawv lof narhaq lar ma arlawr. Teumirnae heugar nymrcif arsaq maqsaq-ir khoer ngar guiqlanq nymr nymr nae tiqpov shar nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer ma arlawr. Awr nae irnov guiqlanq shar nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer tiqkawv lof ghawq-ir ma aqyuif aqnyir deuq de guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma. Nymrcif yagaq nawq yaerbof yaerdawq gharduq khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-awr nawr-aq Sanqpaq khoertav Sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr huiqdui mawrdui dui mirnae ngaq ma jaceuq jeq pyeuf ma Miqyaer-awr guiqlanq huiqma. Haegar ngaq ha ma mirtsaq khoertav yawdaef ngae tiqjawr, nawq guiqlanq-anr jaceuq jawr, nawq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr noeqkeuv-awr nae, yawqha guiqlanq za lof aqcawq gharduq-aq guiqlanq pyeuf-awr nae shawrsar nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq shar jeq pyeuf ma. Haegar nymrcif live uqduq tiqkawv lof jawr aqyuif aqnyir-awq khoertav khawfni nawq jawrgar nae guiqlanq yawjawr nuisar-eu jeq nawr bifnaeq siq. Miqyaer nawq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq yawdaef nyani nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Nuisar Sanqpaq Miqyaer-or, haegar nuima maqsar maqsar jawrluf jawr nar, mawrdo maqsar maqsar jawrluf tsawrhaq jawr nar khawfni, Yahweh Rapha nargawr lavtaq nae Miqyaer, Yahweh Shalom nuisar Sanqpaq Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma de. Nuisar ya-awr nae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer maeqhu paw, yawdaef daef dav yaqkhaq caer caer yawdaef daef ni nawr jawr nae siq naeq-a siq. Hae, ngamaf nymrcif gar nae nav-awr nae Miqyaer-or, nymrcif yufkhav-aer gar-awq ni nawq dawrbo lurbo yufkhav-awr nae nymrsanq mr byanlar nawq baetaq arnan sheu parya daef keuv uqtaf, nyiqsanq tiqnan nan gar mrlar ir shar-eu jaqdor iqjeq nav dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-awq navluf-anr lawr dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer ma lawr. Yawqha navluf-anr uqcif yawmuiq yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma.